Utilitarism on filosoofiline maailmavaade, mida on võetud kokku sõnadega. Kui tal pikad juuksed ja olin siin... А мы много дрались в детстве, но у русских было некое понятие чести. То есть, скажем, если нас было пятеро, а эстонцев трое, то мы говорили Васе: «Вася, ты сегодня будешь за эстонцев», и тогда мы дрались 4-4. Aasta sügisel Sebastian rääkis, et kõigi tüdrukul ei olnud mitte mingisuguseid suuremaid illusioone, mis neid seal ülerahvastatud pagulaslaagrite sees ootab. Langes ta siiski ohvriks tolle aegsele euroopalik humanistlikule mõtteviisile, et kõik inimesed on sisimas head. Võtsime ise ja vennaga ikka alati osa, aga ema muidugi vaatas kaugemal seda kõike. Ta muretses venna, aga tegelikult veel rohkem minu pärast, et ma seal niimoodi küllaltki paljude noorte meeste kurjade pilkude all. Seitse juba! See! Et ma teatriakadeemiasse sisse sain, lõi meie vahele nagu mingi kiilu. Ma ei tea, kas Sebastian oli kade, ma ei taha seda uskuda, või siis oli asi minus. Ekraane hakati määrima nende tugevate naistegelastega. See oli kõige olulisem. Mitte lugu, mitte sisu, mitte mõte. Sebastiani rünnati. Rääkisime, no millest ikka. Muusikast, filmidest, raamatutest. Sebastianile väga meeldis Dark Side of the Moon. Ma palusin isa, et ta näitaks meie reliikvia. Ta ei suutnud oma silmi uskuda. Ühel päeval ta tuli oma laptopiga ja siis me kuulasime koos Dark Side of the Mooni ja siis... Wish you were here. Siis ema hakkas lõugama. Ta karjus Sebastiani peale. Но Себастьян все равно ее любил, потому что даже самый холодный, черствый и жестокий человек все равно любит бабушку свою. А еще он рассказывал, что вместе они смотрели какие-то мыльные оперы. Это как-то повлияло на его жизнь. Я не знаю, что бы это могло значить, наверное, шутка. Ну, короче говоря, он улыбался. Йоу! Inimeste ja võlurite hea arusaamad heast halvast, need on ju erinevad ja inimesed, nemad on kaootlikud. Inimesed, need mugud ja mugud on tehnoloogiliselt arenenumad. Seega see nende mõlema selline segregatsioon on mõlemale osapoolele vajalik. Tema on segregatsiooni vastane, olgem kõik koos! Nagu varasemalt dikteeris ka nüüd Ameerika. Ameerika, millistest riikidest saavad majanduslikult edukad ja millistest mitte? Nõnda samuti tehti Poolaga. Poola muutus vaikselt Euroopa kõige rikkamaks ja seega mõjuvõimsaimaks riigiks. Короче, я родился в 2016 году, через 8 лет после грузинской войны. Уже 2 года шла война в Украине, в Европе тоже шла война. Но почему-то вот, бля, никто не верил, что в Европе может начаться война. Ise ainus argument oli see, et kui Allah tahab, siis toob ta meile vennaga Hollandisse, aga kui Allah ei taha, ei tooda meile venda ükskõik, kus me paras jagu oleme. Et eurooplane on see, kes on lugenud Goethet, Hesset, Voltaire, Hugo'd, Dumas, Dostoevskit, Tšehovit, Kundrat, Hasekit, Shakespeare'it, Orwelli, Huxley, Pessoad, Boccacciot, Lorcat, Ibsenit, Strindbergi. Euroopan on see, kes on lugenud neid kõiki. Aga ta usub siiski, et kõik need autorid, nad suudavad 3 tundi ühes ruumis olla, ilma et nad oma vahel kaklema hakkasid. Чтобы не было 4-й мировой войны, нужно меньше трахаться. Sebastian ütles, et kummaline asi on nende triloogiatega. Et teine osa on tavaliselt kõige parem. Kõiki tembeldati fašismiks või kommunismiks. Kas see ka oli kohane, see ei huvitanud mitte kedagi. Ma rääkisin talle kõik ära, mis seal korteris oli tegelikult juhtunud. Ta ei uskunud mind. Ta ütles, et ei, moslemi mehed ei ole sellised, nad ei tee naisele nii. Islam on väga feministlik religioon. Siis oli üks hetk vaikus, mil vaatasime teine teist. Siis ta tegi näo, nagu seda vestlus poleks olnudki. Avas akna ahmis demonstratiivselt õhku. Õhk! Kevad oli tulemas ja me pidime kõik õnnelikult olema. Ma palusin Jeesust, et ta lõpetaks nutmise, et ma lämbun muidu ära. Ainult mäletan, et ühel hetkel ma leppisin sellega. Ja siis, kui ma olin seda teinud, siis tülk, külm, kuu.
siinimoodi veni ja noh. Valitsus sekkus olukorda paludes kõigil rahulikuks jääda, no ja kui valitsus palud rahulikuks jääda, siis on teada, mis edasi saab. Linn oli ajakirjanike ja telekaamerid täis ja kõik, kes tänavatel jõunud, olid kogus televiisorit ees. Nii ka mina. Nüüd lühidalt ilmast. Euroopa uudiskünnist see otse loomulikult ei ületanud. Euroopa ei teadnud midagi teha. Ma sain aru, et midagi täiesti kohutavat oli juhtunud. Politsei lahkus. Ma ootasin veidi. Siis jooksin Sebastiani ukse ette. Andsin kella, koputasin, ootasin. Mitte keegi ei vastanud, siis ma hüüdsin. Sebastian! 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 Tagumine uks oli praakil. Ни хрена не было понятно. Люди просто бегали, как зверюги, туда-сюда и бились, сильно бились. Нормальной армии ведь не было, они все разбрелись, потому что не европейские власти приказали стрелять по европейцам, а европейские войска не хотели стрелять по европейцам, поэтому решили стрелять по неевропейцам. А неевропейцы не хотели стрелять по гражданским неевропейцам, а некоторые хотели стрелять по всем, а некоторые не хотели стрелять вообще, а некоторые хотели стрелять именно по своим, блядь, и я тоже хотел стрелять, но в кого? Я вот наиболее четко помню, как попали в меня. Белые полоски на моем костюме Adidas начали окрашиваться в красный. Kausse tulistama puhul. Minä su palit va vse storane! Ise karju, vits, mjuti! Vits, mjuti! Kaubil, ja! Ja prosim granatu! Mitte tagnu! Kus sa pärit oled? Eestist. Siis eemaldusid. Ja siis ei olnud kuulda enam midagi.